Гъурасасин киналго хӀайваналги тӀуранила. ГӀадамазда кканила гъолъул пасалъи, гъол гьорол гьалаклъи уже къиямасеб къо щвани. Гьел БетӀергьан Аллагьасе кӀанцӀанила, гьелцинги балагьун рукӀанила, гьезда бихьанила гӀадамазда Хурасан агьлуялда цо нур зодиса рещтӀуна цо мегӀералде тӀаде. Гьенир цо мугӀрул цо мегӀералде тӀадеха. Цинги гьезда рихьанила хӀайванал, гъураса тӀун рукӀарал хӀайванал, доб мегӀералде инар ругонал хӀайваналха. Гьал гӀадамалги анила доре, доб мегӀералде. Доза цадахъ доба гъоза батанила гамачӀ, жиндир халалъи цо зирагӀ гӀанасеб бугеб, цо гьаб ункъо кьанасебха, 50 сантиметр гӀанасеб бугеб гамачӀ бугоанила гъоба, лъабго килищалъан гӀеблъиги гьадин гӀебабха, гьадин гӀебаб халатаб гамачӀ бугоанила гъоба. Гьедаги бугоан гьедилангоха, гьелеб лъабго хӀущ бугоанила хъван гъоба. ТӀоцебесеб бугоан: «Ла илагьа илла ана фагӀбудуни», доб доба тӀоцебе Ибрагьим аварагас ганчӀида букӀараб гӀадаб. КӀиабилеб бугоан: «МухӀаммадун расулуллагьи ал-Къураши», МухӀаммад Аллагьасул авараг вуго къурайшияв. Гьедин бугоанила. Лъабабилеб бугоанила: «Нуж цӀуне гъоб бакъ тӀерхьунеб рахъалъан бакъ баккиялдаса, ай гьелде щвезегӀан нужеца гӀибадат гьабе, тавбу гьабе». Гьедин бугоанила лъабабиледа хъванха. Цинги гьеб къиямасеб къоги гӀагарда бугила хъван бугоанила гъоба. Гьединаб чи батана уже нилъер заманалдаха, гьеб буго уже 400 хадур рехсон, гьижрия. Самурат, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀабас, гьас бицунеб буго, жинда лъалила, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда лъалила гамачӀ Маккаялда, абунила аварагас жедедеха. Жинде жив авараглъун витӀиледе цевегоха, жив авараглъун витӀиледе цевего, жив аскӀосана жинде салам кьолеб букӀара. Жинги аварагасухъе вахӀю бачӀунеб цебеха. Гьединго бицана Аллагьасе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хира гьавизе бокьараб авараглъиялдалъун, уже вахӀю тӀаде рещтӀин заман щолеб мехалъха, авараг хӀажат тӀубазе вообще довегӀан рикӀкӀаде унанила, вообще довегӀан рикӀкӀаде унанила, гӀадамасда жив вихьиларедухъа. Цинги гьеб бакӀалъан цо гӀаги ганчӀида аскӀосан, цо гӀаги гъотӀода аскӀосан авараг унароанила, гъоз гъосде абулаанила: «Ассалату вассаламу гӀалайка, я Расулаллагь». Гьаб уже вахӀю рещтӀин заман гӀагарлъулеб мехалъ, гамачӀ букӀа, гъветӀ букӀа, гьаб рухӀ гьечӀеб бокьараб жоялда аскӀосан инаго: «Ассалату вассаламу гӀалайка, я Расулаллагь», абуна. Авараг гьадин цевусинда, ай, расги гъозда батизеги батулароанаха. ГӀали асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, абулаго, жив аварагасда цадахъ вукӀана Маккаялда. Жал рахъанила цин цо къватӀал, цо къотӀнореха Маккаялъул. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вуссунароана я цо бокьараб мегӀералдехун, я цо бокьараб ганчӀидехун, гъодилан вуссида гъоз абулаан гъосде: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь». Гьеб буцин имаму Субукиясги, рахӀимагьуллагьу тагӀала, бицунеб буго, гьеб буго аварагасда хитӀаб гьабунасул таиятилав аварагасул хӀакъалъулъ назмаби хъварав щиб буго, гьениб буха бицунеб буго гьелъулги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже цо общий, гьанже ккана нилъер цо гӀажаибаб къисаялдаса, гьанже уже гьениб гьасде цуна аварагасде вахӀю рещтӀиналде тӀаде щвана. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Абунила, Сулайман аварагасул гьагъаб баргъичалда букӀараб нагӀали букӀана суда баргъичалда, гьагъалда хъван букӀанила Сулайман аварагасул баргъичалдаха: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь» букӀанила хъван. ГӀубадат ибн Самит, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьесдасан бицунеб буго, гьеб Сулайман аварагасул баргъичалъул нагӀали, гӀалайгьиссаламасул. Гьеб букӀана зодисан гъосие бачӀараб, ай, алжаналдаса бачӀарабха. Гьесухъе гьеб реханила зодисан, гьес гьебцин жиндирго баргъичалъ лъунила гьеб нагӀалиха. Гьеб именно гьеб нагӀалиялда букӀана гьасул кинабниго ханлъи буцӀцӀингиха. Гьалъ ккураб жо букӀана гьаб бахъараб мехалъ расги гьабизе кӀолареб умусда. Гъоб буго цинги гъоб къисас гьамалда, къиса гъосул цо черх чузе ккараб мехалъ, гъос бахъун ккараб мехалъ, гъоб илбисалъ бикъула, бикъизе бикъун жинда хураб мехалъ, Сулайман аварагас гьадин сипат лъуна, жиндего бокьухъ гъосул милклъиялда ханлъи гьабун рукӀуна гъоб Сулайман авараг, цинги жив авараг вугила доказать гьабизе гъосда кӀоларогун кӀудияб история бугелъулха. Гьеб цинги Аллагьас гъосул милклъиги вообщего гьалда букӀанила гьабун. Гьаб баргъичалъул гьаб нагӀалиялдаха букӀанилавха. Гьелда накъиш букӀанила гьебго, ГӀубадат ибн Самитица бицунебго, гьадинаб накъиш букӀанила гьелда хъвараб жоха: «Ана Аллагь, жив вуго БетӀергьан Аллагь, ла илагьа илла ана». Жив гурони жиндие лагълъи гьабизе мустахӀикъаб щибго жо гьечӀо, МухӀаммадун гӀабди ва расули, МухӀаммад жиндир лагъги жиндир аварагги вуго. Гьединги букӀана гьелда хъванха. Гьеб цоги, гьеб риваяталда хъвалаго, цоги риваяталда хъвалаго, гьеб гъосул нагӀалиялда букӀанила «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، محمد عبده ورسوله» букӀанила. ГӀумар бун ХатӀтӀаб, радияллагьу тагӀала гӀангьу, гьес бицунабго асхӀабас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абунила, гъов Адам аварагасухъан гъоб алжаналъул пихъ кванайги ккун, гъоб жинде гьукъун букӀарабха. Гъос абунила БетӀергьан Аллагьасе: «Я БетӀергьан Аллагь, дица дуде МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьарулила жинда тӀаса лъугьайила». БетӀергьан Аллагьас Адамиде абунила: «Дуда МухӀаммад авараг кин лъарав? Жинца жеги вижунго гьечӀо». Адамица абунила: «Щайгурелъула, дуца жив вижараб мехалъ, дуца жинда рухӀги пураб мехалъ, жинца бетӀер борханила, жинда гъоб гӀаршалда хъван батанила «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь», гӀаршалда батанила хъван, бихьанила хъван. Жиндаги бичӀчӀанила, дурго цӀаралда аскӀов дуца хъвалареблъи дуего гьаб халкъалдаса бищун вокьулев гурун, дурго цӀаралда». БетӀергьан Аллагьас абунила: «Садакъта, я Адам, дуца битӀараб бицунеб бугила, Адам, ва лавла МухӀаммадун лама халакътука». Гьев МухӀаммад вукӀинчӀевани, жинца мунги вижунароан. Цогиги Шифаалда Къади ГӀиядица бицунеб, рахӀимагьуллагьу тагӀала, Адамица абунила, жив БетӀергьан Аллагьас вижараб мехалъ жинца бетӀер борханила гӀаршалде. Гьениб хъван бугоана: «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». Жиндаги бичӀчӀана гьеб буха гьечӀолъи цогӀаги БетӀергьан Аллагьасе хирияв, БетӀергьан Аллагьасда аскӀов жиндир макъам тӀадегӀанав гьев гурони, авараг гурони. Цинги гьедилан жинда ракӀалде кканила гьедин гьаб риваяталда. БетӀергьан Аллагьас жинде вахӀю бачӀанила: «Ва гӀиззати ва жалали, дир тӀадегӀанлъиялъха, иннагьу ла ахиру набийина мин зурриятика ва лавлагьу ма халакътука». Гьев вугила дур зуррияталъул ахирисев авараг, гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀинчӀани жинца мунги вижунароан. Гьеб гьединанги бицунеб буго гьаниб. Цогиги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицунеб буго, ГӀумар асхӀаб цӀехолаго КагӀбул АхӀбариде, радияллагьу гӀангьу. КагӀбул АхӀбар вукӀана цо табигӀин, жугьутӀазул кутакалда кӀудияв вукӀарав гӀалимчи, гъозул кинабго тӀахьал лъалев вукӀарав, амма ислам босаралха кӀудияв табигӀин вуго гьав. ГӀумар асхӀабас гьасде цӀехолаго, жидее бицайила аварагасул хиралъиялъул хӀакъалъулъ гьев вижинелде рукӀарал, рачӀун рукӀарал, авараг вижинелде хал. Гьас абулаго бицинила, я амирал муъминин, жинца цӀаланила гъоб цересел тӀахьазда Ибрагьим Халил, Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссаламасда батанила гамачӀ, жинда тӀад хъвараб ункъо мухъ. Гьеб ганчӀида хал. ТӀоцебесеб мухъалда хъвана: «Ана Аллагьу ла илагьа илла ана», жив вуго БетӀергьан Аллагь, лагълъи гьабизе щибго жо мустахӀикъав жив гурони. «ФагӀбудуни», жинде лагълъи гьабе. КӀиабилда хъван бугоанила: «Ана Аллагьу ла илагьа илла ана», гьебго тӀаде жува: «МухӀаммадун расули», МухӀаммад жиндир илчиги аварагги вуго, лав. «ТӀуба лиман амана бигьи», кӀудияб рохел буго гьев аварагасда МухӀаммадида иман лъуравги ва табагӀагьу, гьесда нахъвилълъаравги. Лъабабилда хъван бугоанила: «Ана Аллагьу ла илагьа илла ана, аль-хӀараму ли». Жив БетӀергьан Аллагьго, лагълъи гьабизе щибго жо мустахӀикъав жив гурони, гьаб хӀарамалъул ракь гьеб жиндир буго, вал КагӀбату байти, КагӀбаги жиндир рукъ буго, ман дахала байти амина мин гӀазаби, гьеб цинги гьеб жиндир рокъов жанив лъугьарав чи цӀунаравлъун вукӀуна гӀазабалдаса. Гьединан хъван бугоанила. Цоги буго рехсолаб, 454-абилеб сон, гьаб уже нилъер заман, гьижрияб заман, аварагасда хадуб 454 абилеб соналъ, гьаб Хурасан шагьаралда кутакаб гьури бахъанила. Кутакаб гьури бахъанила, дов ГӀадила абураб, дов СалихӀ аварагас вукӀараб, дов къавм гьалак гьабураб гӀадинаб, динаб гьанаб кӀудияб гьури бахъанила, гъол гьалжалцинха, мугӀрулцинха гьадин гьаб гьаниса дагъурехун кьун. Гьединан абунила гъос. Гьеб цинги гьебго цебе гъол гӀарабаца, добаего жагьилаб заманалъ гъоб цӀва бортула бихьани, ва жигалго гьел цӀвабзадеха, гьелдехун гӀунтӀизабуанила кинабго жидеего бачӀунебщинаб ризкъи. ЦӀаде жидеде баниги, гьелел кидаго зодир рукӀуна гьел цӀваби, гьезие гӀоло, гьез базабунила гьеб абуланила гъоз. Цинги ризкъи тӀаде бачӀани, гьез бачӀинабунила абуланила, гьедилан цинги гьездехун жидецин кутакалда цинги гъобго мекъаб игӀтикъад бугел чагӀи рукӀана, гьел хӀинкъарал чагӀиха гъол рортула рихьараб мехалъ. Цоги гьебго, цоги риваяталда бицунебго, цогиги жидерго вукӀанила гьезул гьевго палихъан кутакалда цӀодорав ГӀабду Ялилила абурав чиха. Гьесухъеги анила гьеб гьединан кӀанцӀун гьебго бихьараб мехалъ рортула. Гьесги гьебго жо абуна гьезде. Нуж балагьеда, гьел главный гьел цӀваби рортула ратани, дуниял биххизе букӀунила, биххула букӀунила гурони, цо кӀудияб лъугьа-бахъингила дуниялда ккола бугебха. Гьединан абуна гьез. Гьанже гьединго гьездаса къиса буго, Аби Лугьайбил абурав чиясдасан бицараб, Лагьбил абураб тухумалъул, гьединанго гъол цӀваби рортула рихьараб мехалъ, гъол хӀинкъанила кутакалда, гъол Сакъиф нилъеца абураб тухум хӀинкъула бихьараб мехалъ, цо жидеда гъол къимат бугеб тухум, гьалги хӀинкъанила кутакалда. Гьас бицун абу, гьале гьав чияс, уже асхӀаб хадув аварагасда иман лъураха, Аби Лугьайбил абурав чи. Жив аварагасда сахаб вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гьесде бицанила гъоб палихъанлъиялъул цебеха. Цинги жинца гьесде абуна: «Я Бичасул аварагила, жал ругила тӀоцересел лъарал, гьеле гьеб уже щветӀаби гъол женал зодиса гьукъун рукӀин. Гъол мун дуде вахӀю рещтӀиналдалъун, гъол цӀвабзаца рухӀула рукӀинги, малаикзаби дора хъаравуллъиялъе тун рукӀингиха», абуна жинца гьесде аварагас цебе гъоб палихъанлъиялъул бицараб мехалъха. Гьебги бицунеб буго гьасанчи, жал ракӀарана цо палихъанасул жинда ХатӀарила цӀар букӀаравха. ХатӀар бину Маликила цӀар букӀарав, жал, гьев вукӀана кӀудияв чиги, 240 сон жиндир вугев. Гьев жидеда гьеб бищун гьеб гӀелму бугевги вукӀанила. Жидеца гьесде абунила: «Я ХатӀарила, гьаб зобалда гьаб цӀвабзазе лъугьа-бахъун бугеб жоялъул хӀакъалъулъ гьаладина рортула рукӀин, ссуна рукӀин, дур гӀелму бугищила гьалъул. Жал хӀинкъун ругила. Цинги цо квешаб жо букӀинеб гьелда хадубилаха». Гъоз жидеде абунила: «Рогьалил гӀужалда цере метерха, рогьалил гӀужалда цере нуж жинхъе рачӀайила, жинца нужее лъияб хабар бицинин». Оха, гъоб жидерго женалдаги цӀехон, женцинги зобал зодибеги битӀун гьедин лъазабила абураб жо букӀараб гъосул, гъоб жундуца гъозо бицунеб букӀараб. Жал анила кӀиабилеб къоялъ рачӀанила жал гъосухъе, гъов абураб мехалъ гъов вукӀанила вахъунги чӀун, кутакалда цо нилъеца абулеб гӀанчӀихъун зодивеги валагьун вукӀанила гьав гьазул чиха. Жидеца ахӀи бан гъосие цинги: «Я ХатӀарила», – гьанха. Цинги гъос жидедехун бетӀер гьадин кӀибикӀанила. Ай, нуж чӀайила цинги гьанха. Жал чӀанила, цинги цо кӀудияб цӀва зодиб бортанила. БухӀула бортула бихьана жидеда. Гъов кутакалда гьаракьги биччан ахӀданила гьав чиха, гьав палихъан. АхӀданила, цинги абунила, цӀваялъ вухӀанила гъов, гъоб жинде бачӀунеб букӀараб жаваб, гъоб жинде гьанчи щоларел гъоб инабунила, гъоле гъоб женха гъоб бухӀула бихьараб уста, гъоб цӀва тӀадги речӀчӀун, жинхъе бачӀунеб букӀарабха, гъодилан ахӀданила гъов, гьазеха, гьанчи балагь бугила жиндейилан ахӀданила гъовха. Цинги жиндаса уже хабар къотӀанила абун. Цинги цо гӀемераб мехалъ вуцӀцӀун чӀанила гьав. Цинги гьас абунила, гьаб жидер тухумалдехунха, гъовщибги гьабун, хитӀабги гьабун, жинца нужее гьанчи бицинила хӀакъаб жо. Жив гьедулав вугила Аллагьасул КагӀбаялдалъунги, доб чӀегӀераб гамачӀалдалъунги, жив цинги Аллагьас цӀунун вугеб Макка шагьаралдалъун гьедулав вугила жив, нахъ чӀванила зодиса хабар, гьаб дуниялда кигӀан кӀудияв, кигӀан къуватав жив ватани гьелъиецин. Зодиса уже хабар щвезе нахъ чӀванила. Цинги щайда нахъ чӀварав, щайгурелъул, витӀун вугила жиндир кӀудияб хӀал, кӀудияб цебесеб хадусеб иш букӀине вугев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жив цинги Къуръангун витӀун вугев, мекъалдаги лъикӀалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулев, жив цинги битӀараб гьундалъун витӀун вугев, гьадилан абулев. Гьес цинги батӀул гьабизе бугила, нахъ чӀвазе бугила цинги хъанчиял валъи, жидеца цинги гъосде абунила, балагь бугила дуе, гъоб жидер рагъиха гӀарабазул хӀалтӀизаб букӀараб. Дуца бицунеб жо кӀудияб жо бугила. Дуда цинги дуго къалмалъе щибила бихьулеб? Дуго къалмалда щибила гьанчи букӀине бугеб, гьев авараг вачӀиналдалъун гьезие щибила букӀине бугеб, лъикӀабищ, квешабищалиха? Гъос абунила цинги, байтал цӀалан гъос: «أرى لقومي ما أرى لنفسي أن يتبعوا خير نبي الإنس». Жинда жиндирго къалмалъе бищун лъикӀаб бихьулила, жиндирго нафсалъе жинда бихьулеб щиб гъоб, гьев гӀадамаздасан витӀун вугев аварагасда нахъе лъин. Жиндир цинги бургьанги, жиндир далилги бугеб, бакъул чӀор гӀадинан жиб загьираб, живги цинги витӀун вугев, Маккаялда Къурайшиядаса жив вугев. Къуръанги жиндихъе рещтӀун вугев, жаниб путаницаги расги гьечӀеб, хӀакъаб битӀараб нух жаниб рещтӀун вугеб Къуръанги бугевха. Жидеца гъосие абуна цинги: «Я ХатӀарила, гъов щивилаха?» Гъос абуна цинги, гьедун абунила гъос: «إنه لمن قريش», гьев Къурайшиялдаса вугила. في حكمه طيش, гьес гьабулеб хӀукмуялъулъ хӀакъаб букӀила, ай хӀакъалдаса гьанибехун гьетӀараб хӀукмуги гьес гьабизе гьечӀила, абунила гъос. Гьаздеха, цинги гьесул тӀабигӀаталъулъги, вообще гьесул рижиналъул, рижу-рижиналъул гьесулги къабихӀаб, вообще абиго гьечӀила гьесулха, абунила гъос. Гьевги цинги, гьесулги бо букӀине бугила, кигӀан кӀудияб бойлаха гьесул бугеб, من آل قحطان, КъахӀтӀанил агьлуялдаса, гьанже КъахӀтӀанил агьлу бугила ансариял, Мадиналъул агьлу, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бищун гъоб гьижра гьабусан, жидеца кумек гьабурал, وآل عيش, гьанже алу ГӀайш бугила жундузул бо, аварагасда иман лъурал. Гьединаб бо букӀине бугила гъосул абунила гьас. Гьединца гъосе абуна цинги, баян гьабейила къурайшиязул щиб гъоб тухумалдаса вукӀине вугев гъов. Цинги гьас абулаго, гьедун абулаго, замзамалдалъунги, кӀидаса гъов жинго цебе гьадилан гьедун абулаго гьас, لهو نجل هاشم, гьев вукӀине вуго Гьашимил тухумалдаса, кьибилалдаса. Цинги кутакалда жиндир хирияв эбел-инсул вас вукӀине вуго гьев, къадру тӀокӀав эбел-инсул вас вукӀине вуго гьав, гьевги гьединанго гьаб дуниялалда вачӀараб мехалъ капурзабигун гьес рагъги гьабизе буго зулмуялдаса, ай зулмуги, кинабниги зулмуги дуниялалдаса тӀагӀинабизе буго. Гьединан абунила гьас. Гьединаб къиса ккун буго гьалъулги диналъул вацал. Гьебго нилъеца цебеги бицун буго имам Муслимил хӀадис, гьебго гъуржуялъул нилъеца бицанха цебесеб дарсида гъоб, гъоб гьурхьул цӀехараб мехалъ нужеца щибила абулеб цебе гъоб цӀва бортула бихьараб мехалъ абида, жидеца абулаанила, малаик хванила, цинги цо лъимер гьабунила, ялъуни лъимер хванила, гьединан абулала, цинги аварагас абула, гьеб гьедин бугеб жо гуро, гьитӀана Аллагьас цо хӀукму, гьаб дуниялда битлъанхъизабизе цинги хӀукму гьабизе, гъос жиндирго цинги къадар гьабураб мехалъ, малаикзабаца гъоб тасбихӀ бачине башвагьулила, добаса рахъал гӀаршалда сверунги, гӀаршалда цере суждаялда чӀунги, кинабго зобал гьаб дуниялалъул зобалде щвезегӀан рещтӀунел тасбихӀ. Цинги цӀехалда цоде гьаб тасбихӀ щай бачунеб бугеб жойила, цинги цоцаде бицине башвала Аллагьас гьабураб хӀукмуялъ. Гьагъаб жоялъухъ цинги гӀенеккизе рачӀарал шайтӀаби гьагъазда речӀчӀулеб щугил цӀва гъозда урагӀангутӀизеха. Гьеб буго аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьелъулха. Цоги имам Бухарияс бицараб хӀадисалда абулаго, малаикзаби цоцалъ гаргадилар рукӀунила гьал накӀкӀал, нилъеда рихьулел накӀкӀалъха гаргадилар рукӀунила гъол, гьаб ракьалда тӀад букӀинебги ишалъул хӀакъалъулъ бицунха. Цинги лъунила гъол дозул добе накӀкӀалда ругел малаикзаби гӀенеккизеле гьал шайтӀаби, цинги гъол, гъоле гъолго палихъалазул бицинеха. Палихъалазде гъозо бицунила, амма тӀаде цинги цо нусго гьересиги жубан. Аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда цӀехезе цӀехана гьадин: «Я Расулаллагьила, о палихъалаца бицунеб жо, цо-цо жо хӀакъаб батулила, нилъеда гӀемер цӀехолеб жо букӀунеб жо чӀищха, цо гъоз бицараб жо унлъулила, о кинила бичӀчӀун?» Гьаб жо бицана аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьез бицунеб гьел чагӀи, палихъаб жо Аллагьасда цебе расги жидер къадар бугел чагӀи гьел гуро. Бицуна гъоз. Гьеле гьебго гьедилан бицунаго, малаикзабаца бицунеб жо цо рагӀинеги рагӀун, гьагъаб жо нусго гьереси тӀадеги жубан, гъол палихъалаз бицун гъоз. Цо гъоле гъоб именно гъоб цо нусго, цо гьитӀинаб гъоб цо бутӀа бугила, гъоб цо унго-унго ккараб жо, гъоб цо хӀакъаб ккараб жоха. Гьеб буго цинги гьелдасаги гьукъанила гъол аварагасухъе аятал рещтӀаралдаса нахъеха. Убай ибн КагӀб радияллагьу тагӀала гӀангьуясдаса бицунаго, ГӀиса авараг уже ракьалде тӀадеги вукӀун, авараглъунги витӀунха. Уже цӀинги гъоле гъов зодиве гъов ворхаралдаса аварагасухъе аятал рещтӀинегӀан леб гьоркьоб промежутокалдаха гьел зодив гъов цӀваби речӀчӀун гъов шайтӀаб рухӀ гьечӀила, гъудин рахин-рахун гӀенеккуланилаха. Цо загӀипаб, алдаса дагьаб цо загӀипаб рагӀиялда абулаго, гьебмехалъцаги речӀчӀуланила гъозда цӀваби, амма цо-цо хвасарлъун рорчӀуланила дурасаха зодиса. Гьеб заманалда промежутокалдаха. А уже авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аятал рещтӀине ващараб мехалъца, цо гӀаги чи гъов хвасарлъунги ворчӀичӀила, чӀванила гъовха. Гьелдасан гьаб хӀадисалда исабит гьавун гьав гӀалим, имам ХӀалабияс бицунабго, Адам аварагасдаса бахъан нилъер аварагасде щвезегӀан именно гъов Аллагьас вокьарав аварагасухъе вахӀю рещтӀунеб мехалъцаги зодиса гьукъуланила. Нилъеца аварагасдаги щай гъукъараб бицинчӀищха, гъо вахӀюги, гъозул тӀаде жураб жоги гӀадамазе гьутаница ккун гурдизе. Гьединанго букӀанила кинавниги аварагзабаде вахӀю рещтӀунеб мехалъ гьединго гьукъуланила гъо. Гьединго гъол аварагзабаде рещтӀунеб вахӀюги гьаз бицунеб жоги гьутаница ккун гурдизе. Гьелебгоцин гъо гьоркьоб букӀараб промежутокалда гьедин цо-цо жо рагӀанила гъоз, гьедин хвасарлъун рорчӀуланила, амма именно вахӀю бокьараб аварагасде рещтӀунеб мехалъ, гъо щиб гьабулила? Гъол цо хӀакималда рагӀунаруанила, вахӀю жо рагӀунаруанила, гъол гӀадамазе гьутаница ккун гурдизеха. Гьединго цо цогиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, цӀар гьаниб доба ганчӀада, цинги гъутӀруда, хӀайванада хъван букӀараблъи, гьебго, именно аварагасул цӀаралъулги гӀемерал харбал рукӀани, херазда гьаниб доба хъван букӀараблъиялъулха. Гьедаса хабар буго Жабир ибн ГӀабдиллагь ал-Ансарияс, радияллагьу тагӀала гӀангьума, гьес бицунеб бугеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, вассалату вассаламу гӀала ашрафил мурсалин МухӀаммадин ва гӀала алигьи ва асхӀабигьи ажмагӀин. Амма багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. Цо вахӀиялъул бицинелде ВахӀиялъул жо аварагасде Къуръан рещтӀиналъул бицинелде цогиги цо дагьал гӀажа-гӀажарал къисаби руго, цо жакъа ният ккана гъозул бицун, цинги метер къаси уже вахӀиялъул бицина щвезе Аллагьас хъумат. Элго авараглъиялде тӀоритӀел гьарулел къисабазул батӀа-батӀал аварагзабазул тӀокӀ-тӀокӀаб жо рукӀарал, иншаллагь, жакъа бицина жакъа. Цо-цо хӀайваназдасан рагӀарал гьин лъугьарал кинал руго, Абу СагӀид ал-Худри, радияллагьу тагӀала гӀангьу, асхӀаб аварагасул, гьас бицунеб буго, доб гӀараб чӀинкӀиллъиялда цо вехь вукӀараб мехалъ, гӀиядаха, гӀияда вукӀараб мехалъ, хомор бачӀанила, жоялде тӀаде кӀанцӀи, гӀияде тӀаде кӀанцӀизе. ГӀиядаги хъурмида гьоркьоб чӀанила чи гьагъ вехьха. Цинги хъурмица абунила гьав чиясде, гьав вехьасде, мун Аллагьасукьа хӀинкъуларевщила жиндаги Аллагьас жиндехъа ризкъиялда гьоркьоб чӀезе, гӀиядлъи жолдаха. Цинги вехьас абунила жив гӀажаиблъанила гъудилан хӀайван кӀалъараб мехалъха. Цинги хадуб хъурмица абунила гъоб гӀажаиблъи абун гъорлъараб мехалъ жинца гьелдасаги гӀажаибаб бицинебищила дуе, жиб дуда кӀалъалареб гӀайнадасагиха. Цинги хъурмица абунила, Аллагьасул авараг вугила витӀун Маккаялда, гьадинан абула гъоб хъумуралъ гьав чиясеха. Цоги риваяталда къисаялъ абулаго, Мадиналда вукӀанила, кканила гьаб жоха. Гъолъ цинги, именно гьаб случай Мадиналда ккана кӀиго цоги риваяталдаха. Гьелъул бицунеб бакӀалъ, гъоба гъодиланго гъов вехьасде бицинеги бицун, гъоба дилан авараг вугила вахъунилаги абун, рехъадаса гъол гӀиялги рачун, аварагасухъе вачӀанила гъов вехь, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосда иманги лъун бицанила аварагасда гъос гьадиялъан гьаб хъумуралъ жиндирго ккараб жоха. Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги гьев вехьас бицунеб битӀараб бугила. ХӀакълъун гойила, къиямасеб къо гӀагарлъулаб букӀиналъул гӀаламатал ругила гъол хӀайванал гӀадамалгун кӀалъай. Гьадилан абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьанчи гъоб заманалъ гъос аби, аварагас аби, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, къиямасеб къо гӀагарлъулаб букӀинила, кинила букӀунила ккезе буго чиясда ракӀалде. Живго нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуниялалде витӀи, гьеб уже тӀоцебесеб гӀаламат буго къиямасеб къо гӀагарлъиялъ. Къиямасеб къоялда цеве витӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вукӀиналъха. Хадубги цоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абураб буго, къиямасеб къо чӀеларила чигун жиндир хьитил рухьен кӀалъан гурого, жиндир рокъор лъугьа-бахъун рухьусе бицун гурогоха. гьеб къиямасеб къоялъул гӀаламатабин абураб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас. Цоги гьелъулго риваяталда къисаялъул цо гьелъул, гьев вехь вообще жугьутӀав вукӀанилев. Цинги гъодинаб гӀажаиблъараб мехалъ гъоб хъумуралъ гъосде абунила жинца дуе гӀажаибаб гьелдасаги бицинищилаги абун бицанила гъос гьади-гьадилан, жинде ТӀадегӀанаб къадаралъул авараг вуго Аллагьас витӀун, жинде цинги кинавниги алжаналъул нуцӀиги рагьун вугев, гьесул агьлуги, гьесул асхӀабзабиги гьелги бищун хириял руго. Цинги гьеб данде ругел тушбабазда гьесда цадахъ рагъизе ралагьун чӀунги рукӀуна гьесул асхӀабзаби. Гьединан абураб хъумуралъ дудаги гьесдаги гьоркьоб цохӀо гьаб кӀал гурун гьечӀила. Ай, дов Маккаялда вукӀуха, гьаб риваяталда, дудаги гьев аварагасдаги гьоркьоб цохӀо гьаб кӀал гурун гьечӀила, цинги гъов вехьас абулила, жунде гьениве инин, амма жинца гьаб жиндирго рехъен лъидаги божунила телеб. Гъоб хъумуралъ абуна гъосде цинги жиб букӀинлъи гьезухъ балагьун, рехъеналъухъ балагьунха. Анила гъов аварагасдаги инеги ун, аварагасдаги ун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, иманги лъунила, аварагас гъосде абуна цинги мун дурго гьеб рехъеналде нахъе вусса, ай дуда гьеб расги гьечӀого тӀадего цӀикӀкӀун батизе буго дуда гьебила. Гъойги анила гъов цинги цо гъоб хъумуралъе гӀиялъе жоги хъунила гъов чиясда. Гьединаб къиса ккун буго гьеб хъумур тӀалъаялъул. Гьебго къисаби руго гъутӀбуца гьединабго кӀалъаялъул, абиялъул гьев авараг вукӀиналде тӀоритӀил гьабулеб Абу Бакр асхӀабасдасан, радияллагьу тагӀала гӀангьу, бицараб. Гьесде цӀеханила, дуда бихьарабщила гьаб исламалда цебе, авараг авараглъун витӀилелде цебе, авараглъи, МухӀаммад авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараглъи гьавде тӀоритӀил гьабулеб жо. Гъос абуна бихьанила. Жив цо къоялъ кӀусун вукӀанила цо гъотӀол рагӀдуда жагьилаб заманалъха. Гьелъул гьеб гӀакълъел делун бачӀана жинде, гьелъул гӀакълъалалъа цо гӀакълъел делун бачӀана жинде тӀаде, жинде ботӀрода тӀад чӀанилеб. Жив цинги гьелъухъ балагьизе лъугьанила, цинги жиндего абулаго, гьаб щиб жодала гьаб гӀакълъел делун бачӀинха ботӀрода тӀаде. Жинда рагӀанила цин гьаракь гъотӀода жанисан, абулаха, гьав авараг вугила, гьади-гьадинав пуланав заманав жив вахъине вугев. «فكن أنت من أسعد الناس به». Мунги вукӀа, Абу Бакр асхӀабасеха, бищун гьесдалъун гӀадамалъа бищун вохарав, бищун гьесие кумек гьабулев. Гьединав вукӀала мун, гьединан рагӀана жинда абулаха. Гъобгун лъеца сунсу дагьаб бицун тараб налъуца. Гьаб цӀваби рортиялъул. Гьеб цӀваби рортиги, гьеб именно авараг витӀиледе, аварагас вахӀю рещтӀунеб мехалъ жиб ккараб. Авараг Ибну ИсхӀакъица бицунеб буго, аварагасда уже гъоб вахӀю рещтӀине заман щвараб мехалъ, гьукъанила гъол киналниги щветӀаби зодиса малаикзабаздасан хабар рагӀиялдаса. Гьездаги, гьел дора зобалда гьел чӀолев рукӀараб бакӀалда гьоркьоб гьардал гьабунила. Дозуцинги хасаб бакӀ букӀунеб кӀунго доба чӀолебха. Гьединан гьел гьебмехалъ, именно гьаб вахӀю рещтӀин заман щвараб мехалъ, гьел гьенире рахинел лъугьараб мехалъ, гьездацинги гьагъал цӀваби речӀчӀулаанила. Цинги гьелдасан лъанила жидедаго хабар рагӀине кӀола гьечӀеб мехалъ жундуда цо жо лъугьине вукӀин, цо кӀудияб лъугьа бахъин букӀинебин Аллагьасул рахъалъан лагъзаде рехха. Цо хӀакъалъулъ Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, жиндирго аварагасде, Аллагь уже аварагги витӀун Къуръан уже рещтӀунеб мехалъ, гьеб именно гьел, гьезул хӀакъалъулъ гъол кин нахъ чӀваравалиги, Къуръаналда бицунеб буго Аллагьас, بسم الله الرحمن الرحيم، «وأنا لمسنا السماء», гьал жундуца абулеб, жидеца гъоб гьединго хабар бикъизе, цебе жидеца гьабулеб букӀараб батӀан зобалдасан жал лъугьараб мехалъ, «فوجدناها ملئت حرسا شديدا». Жидеда гьеб зоб батана цӀун къуватал малаикзабаздалъун, хъаравулзабилъун дора тарал жал гьеб зобалдаса гьукъизе. «وشهبا», гьединго цӀвабиги. «وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع». А цере жал гьенир чӀолеб бакӀ букӀана зобалда, жидеца гьениса хабар бакӀаризе. А гьеб чӀолеб бакӀалда гьедин цӀун гьел цӀвабиги ратана, малаикзабиги ратана. «فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا». Гьанже долъухъ гӀенеккизейила, дорего хабар бикъизейила, зодире рахарал жидер цояги жундузул, гьезда дора ратула гъозухъ балагьун чӀун, гьал жал цӀваби речӀчӀун жал рухӀулел. Ай, полностью цинги гьукъанилаха. Гьезухъ балагьун чӀун дора цинги эркелан цо цӀогьор вачӀунев гьадинанха, цо жо бикъизе. Эркелан гъорачӀана, кин гъорачӀаниги, гъол уже хъаралзаби, малаикзабиги, гӀемерал цӀвабиги, гъол цинги чӀвалила, рухӀулилаха. Гьебги бугила, авараг умматалъул вацал, ва Къуръан рещтӀунеб вахӀюха, вахӀю Къуръан рещтӀунеб мехаца, гӀадамазе путаница ккунгутӀизе, ва гьелъ рагӀине течӀо Аллагьас вахӀю аварагасе бачӀунеб, гъобги цинги гъоб щветӀана, гъоб добаса рагӀунеб букӀарабани щветӀаб бадан лъица бицинчӀищха цебеги, гъол цо рагӀараб жо 100 тӀадлъун бицин. Гъобги гъоб гьабги путаница ккунгутӀизе. Гъозда мисалалъе, гьеб мехацаги нахъ чӀвачӀого вахӀю рагӀунеб букӀарабани, гъоб рагӀараб вахӀю тӀаде 100 тӀаде гьересиги жубан гӀадамазе бицине букӀана гъоз. Ацинги аварагасде тӀад рещтӀунеб вахӀюги гьабги батӀа-батӀа жо гьечӀищ гъобацинги. Гьас бицунеб жо цо жо буго, гъоба цоги 100 тӀадеги буго. Гьелъ гъоб гӀадамазе путаница ккунгутӀизе, ракӀал загӀипал чагӀи наоборот гъоб щветӀанал гуккунгутӀизе, гьелъ цинги гъоздагицинги гьеб мехацаги ккезе, всё равно ккезе букӀанила загӀипал ракӀал чагӀазда гъол палихъабазул гъол ишниги къувалъиялда бугин абуха. Гьелъ гьеб бугила хӀикмат аварагасде тӀаде гъоб вахӀю рещтӀунезе полностью гъоб къотӀи. Гьелъ цинги абураб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «لا كهانة بعد اليوم». Гьаб Къуръан рещтӀине, вахӀю рещтӀине башваралдаса кагьанат, палихъанлъиялъул доба зудисан, малаикзабаздасан хабар дозаса щвей гьечӀо, гьеб къотӀана. Гьеб къотӀунги букӀине буго къиямасеб къо чӀезегӀан. Авараг цевеса аниги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аниги Къуръан бугелъул, къиямасеб къо чӀезегӀан бугебха гьелъ. Гьанчи цояс бицунабго, гьеб именно, гьеб уже аварагасде вахӀю рещтӀунеб мехалъ цӀваби уже гъоб рорти рихьиха нилъеда, гъобцин рорти гъоб именно гъоб жундуд гъоб речӀчӀилъидахъа. Гъоб Сакъифил абураб тухум букӀанила, гьеб бищун гӀакълу бугелги, бищун пасахӀатаб мацӀги бугелги гъоб гӀарабазда гъоркь. Бищун тӀоцебе хӀинкъараб вообще кьибил къабилаго гьеб бугила гъоб гӀемераб гьеб мехаца гъоб рортула гъоб цӀваби рихьараб мехацаха. Гьел рихьараб мехаца жедерго гъов вукӀарав, гьевго палихъанха ГӀамру бин Умайятил абурав, жедергоцин кутакалда цӀодорав, цебе букӀине бугеб жоги жедее бицунев вукӀарав, гьесухъе кӀанцӀанила гьал. Херав чиги вукӀанила гьав, абунила цинги дуда лъугьа-бахъунаб жо бихьулачӀищ зодил гӀемерал цӀваби ругила рортул. Цинги гьас абуна бихьулабгила. Нуж балагьила абуна, хал гьабела гъоб цӀвазахъ. Гьел ратани общий, гьал цӀваби кидаго цо нилъеда зобалда рихьула, цо большая медведица или малая медведица или рукӀунарищха батӀа-батӀа цо зоб бакьулъ рукӀунела цӀваби гъоб гӀадамаца цо гъоб рахъалдаги, ралъадаги цо ориентиралъе хӀалтӀизарулха, цинги гъоб къиблаялъе хӀалтӀизарул гъодинал известный гьал машгьурал гьел цӀваби гьел ратанила абулас балагьила, гьел рортула ратани. Гьеб нужеда лъайла, гьеб бугила гьаб дуниял гьалаклъула, паналъула бугила абураб жо. Именно гьел главный машгьурал цӀваби рортула ратани. Гьел ратичӀони, дуниял гьалаклъи гурила гьеб, гьаб цо дуниялалда цо кутакаб кӀудияб лъугьа-бахъин букӀине бугила. Гьел гурел цоги цӀваби рортула ратаниха. Гьел дора жалго ругеб бакӀалъ ратани.